Ya, Alhamdulillah bersama dengan kita pada pagi ini bersama dengan Yang Mulia Tuan Haji Rafih bin Haji Momin, merupakan Bendahari Agung Pertubuhan Fotografi Negara Brunei Darussalam. Assalamualaikum. Selamat pagi Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar Tuan pada pagi ini? Sihat? Alhamdulillah. Syukur. Sihat rasanya sih. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Jadi sebenarnya kita teruja juga ingin mengetahui berkenaan dengan penerangan gambar menggunakan teknik fotografi. Maklum sajalah kita memang suka untuk mengabadikan momen-momen dan juga peristiwa-peristiwa melalui gambar. Jadi apakah sebetulnya ni Tuan teknik-teknik fotografi yang boleh digunakan untuk menciptakan foto ataupun gambar yang cantik ni Tuan? Silakan. Terima kasih. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Pada zaman sekarang ini, kalau kita melihat gambar atau foto-foto itu sangat menarik. Luar biasa, sudah zaman sekarang ini. Betul. Tambahan lagi kadang-kadang gambar itu sudah dimanipulasikan. Sudah dibuat AI, sudah ada Photoshop, ada Photoshop, ada diubah suai sudah. Ya. Sangat luar biasa. Tapi apa yang kita hendak bincangkan kali ini ialah tentang macam mana kita mengambil gambar, hasilnya gambar itu baik kerana kita menggunakan teknik fotografi, bukan manipulasi. Banyak teknik-teknik kamera ni, teknik mengambil gambar ni yang menghasilkan gambar yang baik. Boleh menghasilkan gambar yang baik. Betul. Antaranya ialah kita memahami lensa kita sendiri, memahami DOF aperture kamera dan sebagainya. InsyaAllah hari ini kita akan bincangkan bagaimana kita menggunakan teknik kamera ni supaya menghasilkan gambar yang baik. Okey. Jadi kalau zaman kini dengan adanya media sosial dan dunia digital ini, banyak saja gambar-gambar yang dapat kita lihat. Namun anda dinafikan pastinya ada gambar-gambar yang kalau kita lihat macam hambar, kurang menarik atau mungkin warnanya idengam. Jadi macam mana tu Tuan? Kenapa tu? Apa faktor-faktornya yang menyebabkan foto itu jadi macam tu? Baiklah. Antara hasil gambar atau kadang kita dapati gambarnya kurang menarik. Ini disebabkan oleh dalam kamera ia ada satu setting yang dinamakan white balance atau keseimbangan warna putih. Dalam kamera ada disebut hawa atau temperature, ada hawa panas, ada hawa sejuk. Biasanya hawa panas ini berwarna kuning atau kekuning-kuningan. Biasanya waktu matahari keluar atau matahari masuk. Ini biasa warna kuning. Kalau kita mengambil gambar, warnanya pasti akan ke kuning-kuningan. Namun kalau kita menggunakan kamera tanpa mengetahui white balance atau keseimbangan warna ini, mungkin warnanya tidak berapa kuning. Kita mau mengambil gambar waktu kuning benar, waktu sunrise atau sunset, tidak dapat warna kuning kerana kita menggunakan temperature-nya auto white balance. Kerana kita kalau auto white balance, warna putih itu akan mengimbangi warna kuning itu. Tidak berapa lawa gambar itu. Tapi kalau kita set dalam set seimbangan warna atau temperature warna ini, contohnya seperti yang gambaran ya. Warna ini kuning waktu matahari masuk. Waktu senja, kita bukan bicarakan tentang composition sekarang kita melihat warna itu. Macam mana kita boleh mendapat warna itu lebih kuning. Tapi kalau kita set kepada auto white balance saja, mungkin kekuningan itu kurang, banyak putihnya dan sebagainya. Untuk mendapat cahaya kuningannya, kita set kamera kita kepada Kelvin. Ada dalam set itu Kelvin untuk mengimbangi warna kuning. Umpamanya kita mau warna kuning, maka Kelvin kita itu kita set di bawah 5,000. Ada 5,000 K, kemudian 4,000 K atau 3,000 K. Paling minimal, paling maksimal 2,000 K. Ini warna betul-betul kekuningan. Jadinya hasilnya nanti lebih menarik. Selain daripada warna kuningannya, daripada matahari sunset atau sunrise, warna ini juga boleh disebabkan oleh api kadang-kadang. Kalau kita bergambar umpamanya dekat api, maka wajah seseorang itu akan berwarna kuning. Selain pada warna kuning, ada lagi warna biru. Warna biru ini kita sebut temperaturenya hawa sejuk. Ini akan terjadi dalam
kalau kita mengambil gambar waktu pagi, waktu sebelum matahari keluar atau selepas matahari masuk, kira-kira 15 minit lepas maghrib lah. Warnanya disebut blue hours. Kalau kita mau mengambil warna biru ni yang lebih, biasanya kita akan set Kelvin kita kepada di atas 5,000 K, 5,000 Kelvin. Ya. Kalau tidak, kalau kita hanya menggunakan auto white balance, kemungkinan warna biru itu akan bercampur dengan warna putih. Kerana warna putih, auto white balance, dia akan mencari sebanyak mungkin warna putih. Tapi kalau kita set sudah ke Kelvin di atas 5,000, kemungkinan dia akan bertambah biru. Ini antara contohnya hasilnya kalau kita menggunakan technical camera. Akan kita dapat warna biru yang sangat cantik pada waktu tertentu, waktu blue hours. Ya, alhamdulillah. Jadi itu yang dinamakan ada namanya sebagai blue hours, golden hours mungkin pada pukul 6 macam tu ya. Dan perkongsian tuan amat menarik sekali, amat padat dengan macam-macam terma teknikalnya. Jadi mungkin kalau diizinkan rumusan singkatnya adalah settingan ni ya ada auto white balance untuk mengimbangi warna putih dan juga berkenaan dengan hawa, temperature. Jadi iPhone sendiri pun ada tu kan setting temperature. Kalau kita ni naikkan, ia lebih ke kuningan. Kalau kita ni turunkan, ia lebih ke biru-biruan. Jadi baru je saya tahu berkenaan dengan blue hours ni. Selain daripada golden hours, ada juga blue hours iaitu waktu-waktu di awal pagi kali untuk mengambil macam warna-warna biru tu. Ya, betul. Ya. Kalau di kamera biasanya kalau dinaikkan pulang ia jadi biru, kalau diturunkan pulang ia jadi kuning. Kalau di handphone mungkin dinaikkan jadi kuning. Dia jadi kuning. Itu ya. Kerana sukat-sukatnya, white balance-nya, kalau kita gunakan Kelvin, menggunakan warna putih umpamanya, kerana dalam dewan ini terlalu banyak kuning, maka kita set kamera kita kepada Kelvin 5,000 K. Dia akan berubah kepada putih. Dia tidak kuning dan tidak biru. Jadinya sukat-sukat kalau kita kameraman, kita tidak mau mengambil warna kuning di dalam bilik umpamanya, kita set saja Kelvin ke 5,000 K. InsyaAllah tidak ada kuning dan wajah-wajah apakah atau subjek tidak akan kuning. Iya, jadi itu sebenarnya bergantung juga dengan keadaan situasi tersebut ya. Kalau tadi telah dikongsikan berkenaan dengan penjelasan hawa panas dan juga penjelasan warna suhu sejuk, dan ada juga penjelasan berkenaan dengan warna merah akibat cahaya api ni. Mungkin dapat dikongsikan juga ni tuan. Okey. Biasanya kalau kita mengambil potret atau gambar apa-apa human interest umpamanya, kadang-kadang kita dapati warna wajahnya, wajahan itu seperti yang gambaran ini, kekuning-kuningan atau kemerah-merahan. Tapi tidak ada masalah sebenarnya dalam gambar kalau ada wajah merah, sekiranya ada api di depan atau umpamanya ada api atau ada lilin atau ada cahaya berwarna merah. Tapi sekiranya kalau ada kita nampakkan warna merah, ada kita nampakkan warna api tu, kenapa wajah orang ini merah? Kenapa wajah potret ini merah? Jadinya orang bertanya-tanya, ini juga lawa tu. Kerana warnanya sudah berubah kepada merah. Sepatutnya ia neutral. Tapi oleh kerana ada cahaya api, maka itu akan menjadi lebih satu asli kecantikannya. Itu lebih nampak neutral. Jadi mungkin kita ada satu lagi paparan gambar yang akan kita kongsikan bersama di skrin Kajol TV Auda. Ini adalah gambar seorang wanita dipayungi oleh payung. Jadi mungkin tuan dapat kongsikan berkenaan dengan gambar ini, silakan tuan. Ini masalah juga kadang-kadang dengan cahaya ni, refleks daripada payung atau berwarna merah. Hingga kan wajah model ini menjadi kemerah-merahan. Lawa sudah sebenarnya model ini, tapi oleh kerana cahaya merah, dahinya itu menjadi dahi sebelah atas itu kerana reflection warna merah, maka ia akan menjadi kecacatan lah kalau dalam gambar itu. Kerana ada efek warna merah. Tapi gambar ini sudah diedit atau belum? Belum diedit. Memang belum diedit, memang diambil terus daripada kamera. Yang kita dapati kerana waktu mengambil gambar ini kita menggunakan auto white balance AWB, kita tidak men-set ke Kelvin. Kalau kita set kepada Kelvin, warna merah itu mungkin sudah hilang.
Ia akan menjadi warna yang normal saja, wajahnya pun akan normal macam biasa. Okey. Ini kerana penggunaan auto white balance. Itu penggunaan auto white balance ya. Dan seterusnya kita ada gambar seorang jejaka ini, apa ni Tuan? Yang ini sebenarnya suasananya kuning sebenarnya ni. Di luar pentas. Kita ambil waktu malam di luar pentas dan cahayanya kuning. Oleh kerana kita sudah setkan kepada 5000 Kelvin, maka wajahnya neutral. Tidak ada kuning, tidak ada apa. Jadinya gambarnya lebih neutral lah, lebih cantik dan sebagainya. Warna dari sudut warna lah, tidak kekuning-kuningan. Okay. Ya, alhamdulillah. Jadi dapat kita ketahui juga ya, satu ilmu yang baik juga berkenaan dengan temperature ya, dan juga kita mengetahui sedikit bagaimana kalau sekiranya gambar itu belum dapat menepati apa yang kita inginkan. Jadi Tuan, mungkin untuk menghasilkan foto portrait yang menarik, jadi apakah sebenarnya teknik yang penting untuk digunakan ini? Alhamdulillah, selain daripada mengetahui kestabilan warna, kalau untuk portrait biasanya lah seorang fotografer yang mengambil gambar portrait, mereka akan menggunakan lensa yang tertentu. Umpamanya lens 50 mm, lens 85 mm dan 135 mm. Ini biasa yang mereka gunakan. Walaupun sebenarnya kita boleh menggunakan lensa apa-apa jenis lensa lah, 18 mm ke 24 mm atau 200 mm boleh digunakan. Tapi sebagai fotografer portrait, mereka akan tetap memilih 3 jenis lensanya. Kenapa mereka memilih lensanya? Kerana kalau 50 mm ini yang paling perfect lah, paling baiklah selain daripada 85 mm untuk portrait. Kerana dia lebih kepada wide angle, seperti wide angle, dan kita boleh dekat, dan kalau jauh pun nanti kita akan mesti mendapat cahaya yang cukup. Ini gunanya. Mungkin kita ada beberapa paparan gambar yang mungkin dapat lagi Tuan jelaskan dengan lebih rinci. Kalau gambar ini macam mana ni Tuan? Ini menggunakan 50 mm. Apa yang ingin kita katakan di sini ialah tentang penggunaan lens 50 mm. Kenapa kita menggunakan lens ini untuk portrait? Pertama, kita mesti faham menggunakan shutter speed untuk 50 mm ini. Jangan kata okey aku pakai 50 mm lah baju sekarang ni hasilnya. Tapi kita tidak mengetahui macam mana nilai shutter speednya atau aperture-nya nanti. Hasilnya tidak juga menarik, sama juga tidak akan menarik. Dalam foto ini kita lihat kalau di sebelah matanya di sebelah kanan itu nampak sharp saja, nampak jelas. Sedangkan mata di sebelah kirinya tu nampak blur sedikit. Ada kabur-kabur sedikit. Ada kabur-kabur sedikit. Ini menunjukkan aperture-nya. Penggunaan aperture dalam lens atau kalau speed biasanya yang paling sharp itu kita gunakan kalau lens itu 50 mm. Maka kita harus menggunakan di atas shutter speednya di atas 50 speednya. 1/50 maksudnya. Speed kecepatan speednya. Kalau di bawah daripada 150 itu disebut slow speed sudah untuk mengambil portrait. Dan kita tidak akan mendapat hasil yang begitu tajam atau sharp. Biasanya seorang fotografer yang baik dia akan memilih speed antara 100 atau 160. 160 shutter speednya. Tapi mereka tidak akan mengambil speed yang begitu cepat, umpamanya 1/2000, 1/0. Kerana kalau kita terlalu cepat, nanti background latar belakang bagi portrait itu kemungkinan menjadi hitam atau begitu keras. Kalau sharpnya pun begitu keras, bulu matanya nampak begitu macam HD tu pula, macam high definition tu pula, atau macam manipulasi atau macam di sharpness terlampau dia sesuai lah jadinya. Pasal itu speednya mesti equivalent dengan lens itu. Mungkin speednya 120 yang paling baik atau 160 shutter speednya yang paling baik. Kita melihat lagi selain daripada speed itu, kita melihat juga aperture-nya. Kenapa tadi yang sebelah mata kanan, yang sebelah kanan itu sharp, yang di sebelah kiri itu kabur. Ini bukannya pasal shutter speed, tapi pasal aperture-nya. Aperture dalam kamera
sekarang begitu canggih. Ada yang 1.4 f-nya, ada yang 1.2. Sedangkan zaman dulu cuma ada 2.8. 2.8 ini sudah cukup baik sebenarnya. Karena sukat-sukatnya DOF-nya 2.8 ini antara mata dengan telinga. Kalau lebih daripada telinga itu ia akan blur. Atau di depan daripada mata ia akan blur. Itu sukat-sukatnya kalau kita mengambil menggunakan aperture 2.8. Dalam gambar tadi, dalam foto, saya hanya menggunakan f3.2, bukan 2.8. Yang itu sudah blur antara mata sebelah kanan dan sebelah kiri. Apalagi kalau kita menggunakan umpamanya aperture kita f1.4. Mungkin yang nampak mata sebelah kanan atau selatan, mungkin terlampau blur sangat untuk yang sebelah kiri. Untuk macam ni kalau kita menggunakan aperture 1.4 lah katakan, maka kita kena aturlah model kita ni jangan sampai macam singit gitu namanya. Jangan sampai yang condong. Kalau boleh biar rata supaya nanti kalau sharpnya tu semua rata antara kanan dengan kiri itu semua sama. Okey, jadi itu adalah gambar-gambar yang telah pun diterangkan oleh Tuan Semutar tadi. Dan kalau kita melihat ya dengan teknik fotografi ini, banyak terma teknikalnya. Banyak mungkin sebetulnya. ada yang anda faham. Tapi dapat kita ni lihatlah pentingnya ada teknik dalam menggambar dalam fotografi ini. Seterusnya, kita dapat melihat sekarang, mungkin kalau zaman dulu-dulu memang hitam putih adanya ya. Tapi kini trend itu kembali. Kalau dapat kita lihat, ramai je yang menggunakan teknik hitam putih ini. Jadi untuk di kesempatan ini Tuan, mungkin dapat Tuan kongsikan macam mana menjadikan satu fotografi itu walaupun ia hitam putih, ia diambil dengan teknik yang betul. Baiklah, alhamdulillah. Untuk mengambil potret hitam putih sekarang sudah menjadi macam trend sudah. Orang suka macam wah ini menarik. Sebenarnya mengambil potret hitam putih ini bukan semudah yang kita yang kita disangkakan. Yang sangkakan. Macam kita mengambil warna tu, yang aneh, kita mengambil warna. Itu mudah kalau mengambil warna. Tapi kalau mengambil yang hitam putih, kita mesti memerhatikan beberapa perkara. Yang antaranya ialah, yang pertama ialah shadow atau cahaya. Kita melihat di mana letak cahaya. Kerana dalam filem hitam putih, mereka tidak mengenal apa-apa. Yang mereka kenal cuma antara hitam, grey dan putih itu saja. So, teknik pertama untuk mengambil gambar itu kita hendaklah melihat cahaya dulu. Cahaya, di mana ada cahaya, di mana ada bayang, bermakna boleh kita ambil gambar. Selagi ada shadow, selagi itu ada keindahannya nanti. Ya, jadi maksudnya bayangan itu yang memainkan peranan penting untuk mengambil gambar, menghasilkan foto hitam dan putih. Kalau ini, Tuan, mungkin dapat dikongsikan lagi sekali. Selain daripada warna shadow atau cahaya, yang penting kita lihat juga ialah warna. Dalam dalam fotografi hitam putih, mereka tidak mengenal warna. Umpamanya baju seseorang itu warna merah. Kemudian background kita atau dinding berwarna merah. Nanti apa yang hasilnya, gambar atau hasilnya berwarna hitam semua. Jadi gelap semua, tidak dapat dibezakannya. Begitu juga kalau warna brown, dark brown dan sebagainya, ia akan menjadi hitam. Jadinya untuk itu kita lihat dulu, okey warnanya ini terang, warnanya ini gelap. So kita akan ambil gambar itu kalau ada kontrasnya. Kalau tidak, berhati-hati. Ada seimbangnya kita ni. Mungkin dia akan under expose atau nanti kalau putih semua akan over expose. Merujuk pada gambaran ini, salah satu teknik untuk melihat, untuk menggambar-gambar hitam putih ialah melihat pattern. Ada pattern, ada garis-garis, ada apa. Kalau gambar ini sebenarnya flat, kerana ia diambil di dalam ruang, di dalam yang cahayanya cuma memancar ke depan. Jadinya tidak cantik dari sudut tu cahaya lah. Tapi oleh kerana ada pattern, ada garis-garis, ada yang condong, ada segitiga dan sebagainya, maka ia akan menjadi attraction untuk filem hitam putih.
Dia sangat perhatikan pattern lah juga. Jadi kalau untuk penghasilan foto hitam putih yang baik ni, yang perlu kita ni perhatikan dari segi bayangan, ya, dari segi spot cahaya, kontrasnya dan juga memerhatikan daripada segi patternnya. Betul. Jadi banyak yang harus diambil kira. Walaupun ia hitam putih, tapi masih ada teknik-tekniknya agar supaya ia indah overexpose luan putih ataupun ia indah luan hitam. Jadi kalau kita ni melihat dalam beberapa fotografi, kalau sekiranya ada kontras, berarti ada warna yang lebih kuat daripada yang lainnya. Jadi dengan padatnya informasi yang dikongsikan dalam tajuk kita pada kali ini, segmen dari lensa penerangan gambar menggunakan teknik fotografi, mungkin Tuan dapat menyimpulkan untuk penonton-penonton kita ni dengan lebih ringkas lagi. Silakan Tuan. Antaranya daripada perbincangan kita hari ini, bahawa berbagai teknik dalam fotografi, dalam kamera, mechanical-nya atau technical-nya itu boleh menghasilkan gambar yang baik kalau kita mengetahuinya. Kan dalam sisi fotografi ini banyak yang perlu diperhatikan teknikalnya, daripada DOF-nya, daripada penggunaan lensanya, penggunaan warnanya, kemudian penggunaan composition-nya dan sebagainya. Oleh itu, sebagai fotografer, kita tidak boleh berhentilah daripada umpamanya mengeksplor lagi ilmu-ilmu yang ada di dalam kamera itu. Kerana ilmu dalam kamera itu banyak, sehingga kadang-kadang kita pun pening. Ini tombolnya, ini gunanya. Ini anunya, umpamanya setnya, menunya, ini gunanya. Lebih-lebih sekarang yang menggunakan mirrorless ini, kamera mirrorless, terlalu banyak setupnya. Kalau dulu stabilizer umpamanya hanya untuk lens. Sekarang stabilizernya di dalam kamera pun ada sudah. Jadinya banyak yang kita akan pelajari. Kalau kita sudah mempunyai umpamanya kamera yang canggih macam ini, kadang-kadang kalau kita akan mengambil gambar umpamanya blur, tidak dapat, tidak jadi. Pasal terlalu banyak stabilizernya tu. Banyak sudah yang pengimbang supaya tidak ada blur tu. Daripada lens sampai ke kamera. Pasal itu kita kena belajar lagi, banyak memahami lagi mechanical dan technical dalam kamera itu supaya nanti kita dapat menghasilkan gambar yang menarik. Ya, Alhamdulillah. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Tuan Haji Rafeh bin Haji Momin, merupakan Bendahari Agung Pertubuhan Fotografi Negara Brunei Darussalam. Terima kasih kita ucapkan sekali lagi. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi ya Tuan. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.